Dam maw Zomi mipite, tuni in ah Public Voice TV, Zoland Voice TV panin ah a thakin khatvei hong muak kik ung. Tuni pen Ithuai Numei program hi in ah, England panin ah Zoland Voice TV tanu ahi sanggamnu Grace Kim No in ah sanggamnu hopihna cih thulu tawh thu hong gen ding hi. Hai sanggamnu, na damdam hia? Manlah zel maw? Tuteng ka lungsim sunga om den kei thu pawlkhat hong gen nuam ing e. Ka ngaihsutsut thu khatah ei numeite a tamzaw i pasalte hong it ding, hong ngaih ding le hong ngekbawl ding ciang khawng bek kilunggulh sa mai ing. Pasal nei nai lote zong i lawmpate kiang pan tua dan ciang khawng bek kilunggulh kha mai sa ing e maw? Ki-it kingaihna zong thupi mah in a dang a thupi zong tampi tak om e. Sunmang lianpipi, ngimna kician, sepzawh ding thu tampi tak ngim sawm neih sawm ni maw? I ngeina le i thucinte in i hihzawh ding zah sang a niamzaw a hong koih det lam bel ken zong tel ing. I neu lai pek pan numei i hih leh a dang nasep tuamtuamte sang inn nasep mah sep ding hong kilimhilh mahmah e. Tua ahih cianga ei zong inn nasem ciang ding beka kingaihsun kha zel. Nang e na tua ci ngaihsun kha ngei na? Ngeina bek hi lo, i Khristian upna mahmah in zong i pasalte le i tate mah hong cisak tentan masa e. Khristian upna pen Judahte ngeina sung pan hong piang ahih cianga Judah ngeina pen numei a nengniam mahmah ngeina khat na hita sawnsawn ahih cianga maw? Mi a zong a sim loh lam uh Egypt pan a paikhiatna uh le mi 5000 vakna cih thute ah na theihsa hi ding hi ven. Ahiang maw, Judah ngeina in numei a nengniam bek hi-in i Topa Jesu in numeite hong nengniam vet loh banah hong angvan mahmah ahi maw? Jesu in amah Khazih ahihna thu Samaria tuikhuka numei kizuaknu kiangah kiciantaka na gen e. Thei ding hi veteh. A nungzuite khawng in kua na hiam ci-a a dotteh, miten kua hi hong ci uh hiam ci-a a dawnkik lam Samaria numeinu kiangah bel kiciantaka na kihilh e. Johan 4na sungah. Kong paupau le Pasian thu bang hong tung kei e. Ka cihnop ah bel ei numeite ngiat in zong i biakna le ngeina hanga i ngimzah ding kingim ngam lo sa kai ve. I pite i nute en leng lah amau zong inn nasep teng bek mah na hih uh ahih cianga ei hih zawh pen tu-a ciang bek ding mah kisa kha zel. Ei mahmah zong kiniam koih kha den, kimuang ngam mahmah lo e. Ahi hang maw, i ngeinate le i thucinte cih dan ciang bek hi lo, na lian tampi a sem zote i hi maw? I sepzawh nak tam lai lua ai. Khatvei e, mun khatah hih dan thu gengen inah, tua ahih leh ei numeiten i pasalte i makaite kiang pan bang lam en i hia, bang lunggulh i hia, bang hong sepsak le ut i hia ka cih leh maw, i sanggamnute inah hong ngekbawl le uh ut ung ci e. Hih bel hi luzen mah in, ahiang tua ciang bek hi lo, hong makaih un, mun hong pia un, hong deidan nawn kei un, ko zong mi mah in hong sim un i cih ding ken kisamsa hi ngei. Ei ngiat in zong ngen ngam ding lunggulh kai ve. Mun hong kipiak leh zong kisin ngam ding, sang ngam ding, semsin ngam lel ding e, ci lo maw? Tua ahih cianga tun pen hih hong hencip thute pan i suahtak dong i kipekkhiat hun ta a ci nuam kai ve. Ngimna sangpi nei ni, kipankhia limlim dih ni, ei khang pan laih ni, khat le khat kipanpih in kihanthawn lehang gualzo khawm taktak ding cih bel ken um ing. I kim le pam ah zong en leng ngimna sangpi a nei, a gualzo, a gual tungtuak numei tampi a om ta ve. Ei zong hi zo lo ding maw? Hong tawng hi lo kai maw? Mi tawh hong tehkak zong hi lo. Hong hanthawn nuam lua hi ngei sanggamnu aw. Ei le ei thasan in tha kipia in hi leng, ei bek hi lo, i innkuan le i kim le paam in zong phattuampih ding e. Ei tekin na lianpi sem zo hi leng, i kim i paam ah na lianpi piang ding hi pah e. Tua aih cianga sanggamnu aw, ei kipankhia in ngimna sangpi nei-in mi huhna le panpihna a kisam den lo dingin om ni. Zomi numeite in a ut a tup a lunggulh uh a sep theih nadingin lampi ei tekin sial ni cih hong zawn nuam hi ngei. Kipan pah ni maw? Hun nuam na zang thei o le. Lungdam ei, hih bangin ah thu hoih mahmah hong gensak sanggamnu Grace Kim No tungah zong lungdam in ah, thu hong ngai a kuamah peuh in ah, hih dan in ah thu hoihte i ngaih theih zel nadingin ah Zoland Voice TV ahi zongin ah channel te, podcasting te, page te hong subscribe in ah hong follow tek un cih tua tawh tuni a dingin ah Ithuai Numei program panin ah kong gen ding uh tua teng hi inteh. Lungdam.